Siga Tabu tale. Eda vakavinavinaka ni rawa ni da sota tiko vakalevulevu ena Siga Tabu nikua, mai dola tiko kina na noda masumasu kei na veivakalotutaki ena loma ni dua na macawa. Kidavaki keda tiko na lewe ni soqosoqo lotu ena yakavi nikua. Vakavinavinaka ni ratou vosota mai na wekadatou mai Liba, na Siro Soumai, me datou mai sota, kau kidavaki iratou tale ena yakavi nikua. Kidavaki kemudou tale tiko ga na tiko yani ena South, vakavinavinaka ni rawa ni da mai duavata ena yakavi nikua. Talei ni da raica tiko na iyaloyalo ena yakavi nikua, se vakaevei? Ena siga taucoko nikua, ni da mai sota vakamatavuvale, vakaveiwekani, ka levu tiko na marau da vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou. Eda sa kidavaki tiko ki na iotioti ni tukutuku me noda ena yakavi nikua. Vo tiko e vica na miniti ni na mai sogo na nona siga na Kalou. Kidavaki keda tiko, kidavaki tale tiko ga na vosa ni Kalou ena yakavi nikua, me da masulaka vata, me na noda vata na veitalevi kei na veivakalougatataki ni noda Turaga ena kena mai cava tale tiko e dua na Siga Tabu. Era dau sota na wekada na Jiu, sa dau tukuna vakawasoma, era veimositi ena nodra sota, baleta ni dra sega ni kila era na sota tale na Siga Tabu tarava se sega. E vaka tale ga kina o keda. Noda ilakolako ena dua na macawa e tawa kilai. Da sega ni kila. Ni da mai sota tiko ena nona Siga Tabu na Kalou, e dodonu me da sota ka veimarautaki tiko ni lomani keda tiko na Kalou. Da sega ni kila na cava ena tara na noda bula ena loma ni macawa. Ka sa kidavaki keda tiko ena loloma ni Kalou ena yakavi nikua. Vakavinavinakataki na noda mai sogo Siga Tabu tale ena yakavi nikua. Kidavaki ira tale tu beka ga na vakarorogo tiko mai vei na vanua era rogoca tiko yani kina na biau livaliva ni kakaburaki ni sogo ni Siga Tabu ena valenilotu e Brisbane Fijian. Sa kidavaki ira tale tiko ga ena loloma ni Kalou. Ira tale beka ga era na qai vakarorogo vakamalua ena nodra tale tiko ga na ivotavota ni kalougata edatou na wasea ena yakavi edaidai. Ni bera wale ga ni na dolavi nona vosa vei keda ena yakavi nikua, sureti keda me dua mada ga na noda masu. Neimami Kalou, keimami sa vakadirorogo ka vakanamata ki na nomuni vosa, mo ni talevi keimami tale kina. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni tuberi keimami mai ena loma ni nomuni siga. Keimami vakamamautaki ena veiqaqa ni masu, ena veivosa keimami sa wasei kina ena nomuni siga. Keimami vakavinavinaka ni rawa ni keimami maroroi vata tiko ena nomuni loloma ena yakavi nikua. Ni vakarau mai tini tale tiko na nomuni siga, keimami sureta tale tiko na Yalomuni na Yalo Tabu me talevi keimami tale vakadua ni bera ni keimami na laiva na nomuni Siga Tabu. Keimami sega ni kila na cava ena tara na neimami bula ena macawa sa tu mai i liu. Ia keimami sa masu ni na veivakayaloqaqataki na nomuni vosa ena yakavi nikua. Keimami kerea mo ni vosoti keimami ena neimami bula druka, malumalumu, ivalavala ca. Keimami vakamamasu ena yacamuni Jisu, ena neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Datou na lesuva tale tiko na ivola ni Cakacaka ena kena wase e 2, mai tini tiko kina na soqoni ena yakavi nikua. Ia ni bera ya au via tekivuna ena Iperiu na wase e 10, ena tikina e 25. Ena nomu iVola Tabu, Iperiu na wase e 10, ena tikina e 25. Ke dua E tiko na nona iVola Tabu vakavavalagi ena New King James Version, ke rawa ni na wili mai cake na tikina ya, e. Hebrews 10, verse 25. Let me see. E sa tiko na ligamuni ena tikina ya, New King James Version, two, three. Not forsaking the assembling of ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. All right. Awa, se bera na siga ni cakacaka. Kauta lesu tale mai nomu vakanananu i ke. Via malumu vakalailai na nodatou wili vola, e? Right. Tovolea tale mada vakadua. Hebrews 10:25. Two, three. Ia. Kevaka o lesu ena Cakacaka na wase e 2, ena tikina e 1 ki na tikina e 4, if you go back to the Acts of the Apostles, chapter 2, verse 1 to verse 4, it says that the people were in one accord, in one place, and they were filled with the Holy Spirit. The early disciple spent time together in one accord, experiencing the outpouring of the Spirit of God upon themselves before they moved on. In the book of Hebrews, chapter 10, verse 25, it says also, na lotu taumada, they did not forsake in assembling together, knowing that the day is approaching. We are into another week, and we will be here sharing the good news, not only here, but via live stream on media to proclaim the message. As the apostles did in the book of Acts, we are also challenging ourselves as we step into another new week. Let's not forget, forsake the assembling of ourselves together. The blessings of God, the blessings of His Spirit comes when we are together in one accord, seeking the same goal, and that is to share in the mission of Christ of sharing the good news to others. In the book of Apostles, Ellen White says, "Of course, the disciples have their differences." E tu na nodratou duidui. O cei o rau na luve ni kurukuru, talatala? E, o rau na veitacini ya, veitacini voravora. Rau dau via liu. They have their differences with the disciples. Tukuna vaqo na vola ni Yalo ni Parofisai. Putting away all differences, all desire for the supremacy, they came closer together in Christian fellowship. Ena macawa vou oqo, of course, we have our different views about things. We have personal differences, but when we chose to come together in the name of Christ for the goal of sharing the mission of God in Christian fellowship, tukuna vaqo na yalo ni parofisai, they drew nearer and nearer to God. So, I'm appealing to ourselves as individual and as a church, then we, as we put away our differences and desire for our personal gain and come closer together in fellowship, we are putting ourselves near and nearer to God. It continued to say in the Testimony for Church, chapter 8, let Christians put away all dissension and give themselves to God for the saving of the what? Of those that are lost. Right? Tu na noqu inakinaki, tiko na nomu inakinaki. I might not share the same view as you do, but we shall put aside all those things and give ourselves to the mission that God has called us to for the saving of the lost. And it says in the Testimonies for the Church, and then the latter rain were poured among them abundantly. So Acts 2:46 says, continually, so continuing daily with one accord in breaking of bread from house to house, they share their food with gladness of heart. Dua na macawa oqo, macawa eda na mai veitauraki tiko kina, eda na mai veimaliwai tiko kina. Let's come together with one accord for the sake of the gospel in sharing the good news to others with simplicity and gladness of heart what God has done in your life. Meda masulaka tiko na bula ni talatala ena macawa vou oqo. I remember when we had our 2 weeks of evangelism with Pastor Kaveni, he did struggle a little bit for a week. Vosota tiko o koya. Basika na tauvimate. Vosota tiko o talatala. We don't know what might happen. God forbid. Let's pray for Talatala Wame. Let's come together as a people of God in one accord with gladness of heart, just like the apostle did in the past. Da mai tokona na cakacaka e kacivi keda kina na Kalou, sa i koya na kena kacivaki tiko na itukutuku. We thank the church for their prayers. We thank you for your individual prayers. Meda kakua ni biuta na vakasoqoni vata. Dua ga na macawa oqo, macawa ni noda vakasoqoni vata. Whatever our busy life might have, let's pray that God will allow us to come together through this one week to come and share the good news. Tukuna vaqo na yalo ni parofisai na Acts of Apostles. They did not wait in idleness, waiting for the Savior's return. No. Era sega ni wawa tiko, era sega ni cakava tiko e dua na ka na nodra waraka tiko. No, they never wait in idleness. The record says that they were breaking bread house to house, meeting fellowship with gladness of heart. Ke dau malumalumu beka na nodaru veitokoni e liu, daru digitaka. Otioti ni macawa ni noda veivakalotutaki qo ni bera ni da veivakamocetaki ena dua na yabaki. Meda digitaka, meda tucake vata, meda veivuke ena kena kacivaki na itukutuku ni kosipeli. Ena vuku ni vakanananu ya, sa na sureti iratou tiko kina na cauravou kei na goneyalewa me ratou na gole cake mai, me ratou mai wasea e dua na sere, sere dau veibolei vakalevu. We sang it in Stewart's Point when Pastor Tom was around, and I hope it will bless our hearts. Ena sega ni dede sa na lesu mai. While we can do something for God, might as well do it now, 'cause we know sega ni dede sa na lesu mai na Turaga. And after the song, we'll ask Talatala Wami to come and close the Sabbath for us with a prayer. Can you share the lyrics on the page? Lisa? cake. Masu. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na nomuni veivakananumi ena yakavi nikua vei kina. Na veisere oqo, ena sega ni dede, ko ni sa na lesu. Keimami vakila Turaga na neimami tamata malumalumu, keimami tamata bula druka. Sega ni dua na ka e tu vei keimami me vakavuna na nomuni vakatudaliga vei keimami. Keimami lako ga mai vei kemuni Turaga ena vuku ni nomuni loloma levu, vuku ni Luvemuni o Jisu. Yakavi nikua Turaga ni vakarau me keimami veisukayaki. Sa tataunaki na bula yadudua wavu tu ena kemuni serau vei kemuni. Masu Turaga na nomuni Yalo Tabu, nomuni veimaroroi ena loma ni macawa. Masulaka Turaga na nomuni veivakauqeti vei keimami. Tavi sa tu ena matai keimami ena macawa oqo. Veibogi ena vakayacori tiko eke. Keimami kerea Turaga nomuni Yalo Tabu ni ko ni na veivakauqeti tiko vei keimami. Keimami lako rawa mai se keimami sema mai ena iyau livaliva. Mai masuta nomuni Yalo Tabu ni ko ni na veivakalougatataki kina Turaga. Vinaka vakalevu na nodra bula na cauravou kei na goneyalewa. Vinaka vakalevu na nodra vakaitavi ena yakavi nikua. Masu ni ko ni na vakalougatataka na nodra bula yadudua kei na nodra vuvale, nodra sasaga, nodra gagadre, me yaco na nomuni lewa Turaga ena nodra bula yadudua. Vakauasivi Turaga me laveti tale ga kina na yacamuni. Vuvale yadudua Turaga e wavu tu na kemuni serau ena yakavi nikua. Masu Turaga ni ko ni na vakalougatataki ira yadudua. Ke tiko na ivanua ni tauvimate, tiko so na icolacola, tiko so na ka dredre sotavi, au masu ni ko ni na, nomuni Yalo Tabu Turaga ni ko ni na solia na yalo, ko ni na solia na kaukauwa, veika kece gadrevi me rawa ni vorati kina na veika e sotavi Turaga, rawa ni colati, rawa ni qaravi tale ga kina na itavi ko ni sa veikacivi kina vei keimami. Oqori Turaga neimami masu ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu nomuni loloma, vinaka vakalevu nomuni sa rogoca, vinaka vakalevu na nomuni vakasukai keimami ena nomuni loloma, nomuni veivakalougatataki ena yakavi nikua. Keimami masu ena yacamuni Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu sara.